Sing ketamat-tamat liang paidepan i déwék. Lamunan kalian ini. Hah? Dut, Kartala lain beli. Hah? Déwa Ratu Agung gila tuh. Batas sampai kali no. Hah? Harus walahan apa sih? Si lén-lén aja. Di kantin aja makai lén-lén sih, cuma jago si malu. Malu. Apa? Hah? Buruk lalu beli kan? Hah? Yang duit, duit. Wah. Matan di tiga apa tepuk beli? Wah. Ada luwung ada di gua ya. Hah? Orang sing biasa. Bosan beli buruk beli kan? Buruk beli kan, mana dimaki masih uyul di neraka nyawa. Ah. Saja. Pakai dia, ah. Aduh, bumi apa nih? Ya, aduh. Karya beli dini sehingga pegat-pegat karya. Yén muntul kebras yang igel sih, Jek. Jelang jelong kene cek cara perluan. Jam 1 cang payas pondok payung cang ini. Kadang nak igel jam 1, jam 2, tu boleh ada mana tu? Oh, jam 3 boleh. Jam lingsir tu, kok. Ya, aduh. Kebrasan, kebrasan, iban jadi, Dek. Apa kebrasan? Man. Ini kawan. Karo jadi layong, ada layong tidak ni. Hah? Tidak, karo dia sampai. Iya. Barang-barang, kan? Nak suruh nama Pande. Pande? Oh, Pande. Marah tuh. Macam Mega lah, siap anu, ah. Oh, Meganya, Mega. Barak-barak tuh. Oh, anu dan tuh. Apa dan warga? Nyamuk barak. Kalau warga tepuk jambi. Apa? Macam bukan bedot, dua ratus patut, nah. Keluarga. Oh. Keluarga. Ane sun, apa dan transit di sana? Sing, boleh sing. Ada yang di Pekan Satria dulu. Tapi saya mau kaluan. Wah, ini sudah pilih ya, saya jelas saya mau pilih. Bang. Jadi selfie, nah, bahaya. Oh. Si kalian, lihat di selfie. Tapi ulam lagu. Oh, iya. Yang dados, tapi kan dados ya. Nah, lihat saja. Oh, iya, selfie harus sini. Oke. Patut ini kesakah ini. Perut tepuk ni ada ini. Ini apa ini? Salam tiga, aduh ni. Si Junang yuk. Apa? Lihat ni, Bang Blung, kan terkuat aja ya. Saja. Nah, coba tu. Dosi macam-macam banyak macam ya, sampai tamu. Penawung jauh sekali sekali ini, Mas. Oh, tak ada saya seksi, seksi, seksi. Oh, seksi, seksi. Seksi Pokarong. Oh, kayak seksi, seksi ini gitu, gitu. Penerangan ini enak. Oh. Beda lah. Jangan seksi konsumsi, jangan. Menteri apa? Ah, dia jangan konsumsi, jangan dia mau konsumsi. Oh. Ada mau konsumsi, paling seksi. Banyak lah itu. Nah. Aduh, aduh. Dia ini tuh, di. Dia ini. Ayah ini. Men? Ayah, kalau mau ayah. Ayah, kalau, sing ayah pada anda. Ya, buruh. Buruh kata dia mau bayar, mau buruh kata dia. Apa yang tadi ngayah, mau bayar, nggak tahu aja gitu. Men? Harus ada rasa-rasa ngayah ini. Rasa ngayah itu ini. Ngayah sih ada di dalam hati ini. Oh, dong, apa bisa beli kayak. Udah, dia beli gaji itu, Bang, dia kayak. Ada rasa lagi. Rasa ngayah. Rasa ngayah tuh, sih, Bang, bisa beli kayak. Satu yang perlu jadi beli. Keikhlasan, keikhlasan. Oh, ayah, dia nanti itu ayah, itu kerjakan, anu, apa benar tugas itu. Ya, cara petapan ibu nyanyi sih, gitu. Ya, nyanyi tuh, deh. Ikhlas. Ikhlas. Oh, yang sing ikhlasan sih, yang mau harus ikhlas malu. Oh, ikhlasin malu. Ikhlasin malu. Malu, malu, malu. Malu. Ah. Man, punya nyuh apa tuh, deh? Punya nyuh sih, gitu. Oh, di Melahirkan. Ya, buah nunggu jenis semua. Semua bisa mandiri. Mandiri, ya? Iya, yang hidup, ya. Oh, pin, jangan sampai pin. Oh, gitu. Pin yang beda awal lah. Ladak-ladak hidup pun di mana? Di Subangnya gede. Apa alih, alih situ di punya nyuh? Punya nyuh, gitu. Punya nyuh jadi apa? Ada nama sih, ada punya nyuh, ha? Hah? Yang bahasa Indonesia punya nyuh apa ada? Apa ada? Kelapa. Kelapa. Kelapo. Oh. Kalapo. Apa tadi? Kalapo alih situ ada. Dan don ni, anu, aku canang. Don nyuh, madan sepahan, ini ya. Busung. Ah, ini duduk, madan busung. Oh, wah. Bang, bungsilnya berat aja yang tutup, ya. Bungsilnya berat, ya? Oh, itu tadi. Jadi apa? Oh, ini beli. Ada. Yang boleh dipunya, apa namanya, di buah nyuh tuh? Oh. Oh, nyana dia mau kulit di kulit ke kaun ke isi, oh, nyana dia mau. Ke iya, dia mau. Sambuk tadi, Mas, ya? Sambuk tadi dia mau. Oh, benar. Aku gigit. Tidak. Itu sama di ini. Mohon maaf. Yang mula joh ni ada teori. Keras, ha? Kita itu kan bergandong. Ben. Lih tu. Pakai kan? Mula biu baru bergandong. Oh, mula biu bergandong. Yang wani bergandong, kemarin kali dia biu. Ada. Yang tu biu apa di sebelah sini? Itu aja lah. Dan kedinginan, beda orang tu agak udah. Bekas beli dari binatang ini. Nah, bekas yang itu tuh. Beli cai lantas ke, apa dan ketugasan ngiring, itu betara, itu terus sesunan. Iya, tuh, ya. Tabé pengulun pang sing déwék kecakep bawa kena raja pinulas itu tuh. Ngiringan para déwatané sami, bekas. Ida Betara Indra. Betara Indra. Nah, saya besar tuh. Iraga kepica tugas itu. Ini iraga kepica tugas, nu, apa dan tadi penungun taman. Iraga bersih tamanannya ada di Gunung Mahameru. Di Gunung Mahameru. Ada taman itu apa nih? Taman Nila Kumuda. Nah, jadi beli tugas kita pasti ada nak pesan nanti deh itu. Déwa Ratu Agung ke. Tetap lestari. Jani tureksané nu taman asih itu. Ah, sawiréh itu apa nama buat nanti ada yang mau tamu. Sekancan bunga, sekancan dulu, bantu yang rawat, jago, teman, gitu. Nah, saya, jangan ada ini. Kekancangan buat jalan nih. Niki té sesuunan sané ring titiang. Ida seneng tekéning kedis. Kedis nika nénten ja wénten tios, wantah kedis sekuat. Sané tuni wénten kedis sekuat niki té. Ipun anak madué tunangan, tunangan nika té wénten iriki ring Mercapada, tunangan nika wénten irika ring swarga loka. Tunangan i kedis sekuat nika sané mapesengan Sugra Pakulun, Ida Sang Manuk Duata nika tunangan i sekuat bih. Nah, ané tuni wénten lantas panikan sesuunan titiang. Peteng ané mangkin titiang mrika ka Gunung Mahaméru. Nemuang ya i sekuat sareng Sang Manuk Duata. Sawiréh sesuunan titiang iriki sané ngiring titiang, Ida jagi nglarang karya, karya nika nénten boya ja tios. Karya mapitra yadnya ngabén, nika lantas titiang kautus mrika nunas Sang Ulun Manuk Duata sareng mendak tirta kamandalu, jagi kalanggeng muputang karya iriki. Nah, pang tan énggalan peteng, paling melah bakal gelun nyidang kali kedis sekuat. Nah, nyai-nyai sekuat ajak makejang, sawiréh ada panikan sesuunan nyai sesuunan tiang. Peteng ané jani, nyai pang kema ka Gunung Mahaméru ngajak tiang, nunas Ulun Sang Manuk Duata sareng mendak tirta kamandalu jagi kaanggén muputang karya iriki. Nah, satondéné nyai ajak tiang majalan, né aturin tiang malu nyai laba, pang sing bénjot di jalan-jalan éndah pelas. Nah, kikénan-kikénan ragan nyainé, tiang bakal nyantos iriki. ajak makejang. Sawiréhné suba marasa iraga neked di bongkol Gunung Mahaméru. Né apa tepuk tiang ada celaga, misi yéh ning. Nah, jani rérénan-rérénan maluragan nyainé. Benjep yan suba nyai kedas, jalan uli dini ngastawa Sang Manuk Duata, mangda Sang Manuk Duata rauh, lautan kayeh malu, tiang bakal nyantos iriki. Nyai, nyai, coba ajak makejang. Ini ada anak teko, ini ada. Sira sané rauh niki. Oyongan-oyongan maluragan nyainé. Kenyah, kenyah ketamangan itu. Jero, jero, anak istri. Singgih titiang jero, wénten napi jero? Lo rago ngajak keris gua iki. Ke taman aduh, Singgih patut jero, wénten napi niki jero? Sedeng luung kedis tiang makaya, jak teko rago. Musak masih kedis titiang, sapunapi niki jero? Kok sing déwék suara musak asik, ya? Déwa Ratu. Nah, kéné jero. Inggih, titiang. Sadurung tiang anu niki, jero niki sira, sapa sira jero niki? Tunas sugra titiang jero, titiang wantah panyeroan saking irika ring Pano Giri Mantili jero. Kéné jero. Niki pang raga, apa, tatas tawang. Nggih. Ni tetamanan, tetamanan duwé-duwé ni Betara ni. Kita, aduh, Déwa Ratu lah, nah, niki nak tiang niki tugas dulu. Nah, tiang ngajak dua niki tetugasin. Tadi menurut taman, merawat taman ni bunga sebujur lah, banyak banjur niki, sangkane niki, jadi sekuat niki. Nawa-nawa titiang jero anak lanang. Titiang nénten uning, wantah niki tetamanan Ida Betara Indra. Yéning dados tunas titiang, titiang misadia jagi mecikang tetamanan Idané. Yéning sapunika, sapunapi jero durusang maraos jero? Wah, menang-menang ini beli harus main. Ini kéweh ini tuh. Jadi, dah, ningalin jadi, dah, sini malu, damai. Sapuniki, sapuniki, jero. Yén untuk menahin tanya niki, tiang kan bani mutusang, sudah niki coba kalau kemudian. Untuk niki kalau dengan tiang, ajak sesuunan tiang itu tadi lo. Ayo, yén nénten ya palugra, titiang jagi mecikang tetamanan duéné. Inggih, durusang jero. Ya, tegul, tegul, bisa kok tegul. Ya, kuningan, maunya kuningan. Benar, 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 benar. Ada buat kampung, oh, itu buat yang buyak, betul, repot, betul, deh. Jadi, kuningan, gitu. Kuningan, balik, tuh. Dia ke, apa namanya? Tangkilin, balik, itu ke swarga sih, kan? Keputusan tengken di mana? Nah, jalan, jalan. Nanti. Bang, saya, bang, saya bantu. Nah, sudah, ya. Hanteman. Tut, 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 tut. Tiba-tiba Cina tuh. Tiang, tiang beli, tiang beli. Apa kadén liang kajani? Buka jani sih ada beli. Menurut sasukat i déwék mamarekan diri di swarga loka. Ngiring sesuunan. Ngiring Ida sesuunan. Ida Sang Manak Sang Manak Wata. Wih. Si kodak pendiangé. Bener. Ida nak membawakan kedis, kedis. Ida maraga paksi. Paksi luwih mautama yén to, Tut. Nah, sakéwala, Tut. Ané jani beli kelawan adi pang tangkil ja, ané jani. Mirip Ida pacang malelungan, Tut. Kamu kamercapada. Kamercapada. Nah, gitu. Sakéwala, Tut. Apa ya mirip, apa ya nganang nguda Ida. Jeg demen ajak cerkuak sih gitu, Tut. Gua beli sing ngerti, Tut. Nah, ya. Beli sing ngerti, lo sing nawang nih. Mone sebuah beli gedé anak. Nah, jani, jani, jam ukuran jani beli. Nah, ukuran beli, Tut, pang yang ngerti gitu. Lupa sing umur dong nih. Pidan-pidané tugas beli, ngajak tiang to ngiring Ida sesuunan. Kamu lunga ka mercapada sing kita beli. Sidang raga ngambul di langit itu mau kebar itu. Kéngkén kadén itu, itu beteng. Di mercapada jak wénten munyi keruak-keruak ramé di, itu lantas Ida doang. Ningalin Ida, apa ya to ada beteng beli. Itu lantas Ida tedun, cek kaget Ida ada Ida kuak, sareng muanin itu meliang-liangan ya beli. Tur muanin itu metu ada kenaan Ida Betara, sesuunan beli, sesuunan icang sih kita beli. Kuasain ipun Ida kuak luwung kita beli ini, doh, ini. Kalau ada somah, kita nyata Ida kuak itu ada sio. Ida Betara ni, Betara icang itu mesiat aja Ida kuak mani ni. Tur mani itu lantas Ida kuak mani kalah beli, tamis-tamis padem. Tur itu Ida kuak mani nunas urip kén Ida Betara beli. Sakéwala, Ida Betara nak sing kasihan masih beli, sing pedalem Ida kuak mani, bahaya hidup lu beli. Sakéwala, itu ada perjanjian beli. Di lemahné nyan Ida kuak mani yang lahan to nyan ngajak to ijo aja benahné to nginengang ngalih dedaran ngalih penghidupan pengupa jiwa nyan kita beli. Suba lantas kita ritatkala sandikala Ida sesuunan beli nyan manu to ngempuan to udah aja sumakat amana somah nyan kita beli. Itu yang 10 kali. Nah, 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 nah. Jadi, nah, kita pang sing jalan peteng ya, nanti kita, Dut. Ini jadi jalan tangkilin nih, Dut, Dut. Wah, ini nemu nih, Tut. Mirip nih, yo, ini, Tut. Yo, ini emang sel-selan, ya, Pak. Jadi undang aja, kan undang tegur, ya, Tut. Panen ini, aduh, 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 aduh. Takon ini, takon ini, takon ini, Tut. Takon, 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 takon. Ayo, tahu kan, tidak kira, kira. Takon sira niki. Nawang titiang jero anak lanang, titiang boya titiang, titiang wantah panyeroan saking Puri Mantili jero, titiang jakti niki ngangonang I Cekuak mriki jero. Saja-saja dene yo, yo ngangonang I Cekuak dene. Yo, yo ning ngangonang I Cekuak. Oh, yo, yo, yo. Patut jero. Hei, nah, takon, takon, yo. Udah I Cekuak, I Cekuak, I Cekuak. Nawang titiang jero, titiang jakti sane iwang, titiang nunden I Cekuak kayeh iriki, titiang nenten uning, niki wantah tetamanan Ida Betara Indra, nika I Cekuak kayeh ring tlaga, nika usak asik tetamanan Ida, sane mangkin tunas titiang sareng parekanipun, jagi becikan titiang nenten kalugra, nika lantasan parekan Ida Betara Indra, nyibakan Danupati sareng I Cekuak, negul I Cekuak, mangkin sampun kauningayang mrika sareng Betara Indra kenten jero. Wah, kéto kene. Ayo, nawang titiang sampun ketemu sareng I Cekuak, I Cekuak. Kan, ipun usak asik tur tetamanan niki sampun kuningan ka buka mercepat, ka swarga loka Ratu kene Gustinipun, ya. Sane mangkin sampun apa kene benar, Betara? Nih, ya, pokoknya ini, nah, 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 ini, ini, ini. Pokoknya nih, kalau ada yang hidup Betara, Betara, hidup Betara, hidup macam meliang-liangan banyak I Cekuak, sujatine tujuan iki. Jadi, I Cekuak ini betul. Jadi, kalau titiang tujuan iki, kalau ajak tiang meliang-liangan itu sih tiang, Nyai. Inggih, yening sampun sapunika kayun Betaran jerone, lurusan, lurusan, embus ketegulan I Cekuak. Nah, Nyai, Nyai, Nyai. Terus, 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 terus. Ini sampun, saya kok pacang iringan ya, aku melihat, terus, terus, aku melihat. Sakémawon jantos jero, wénten jagi tunasan titiang sareng Ratu Betara jero. Nawegang titiang Ratu Sang Betara, wénten titiang tangkil ring ajeng Ratu Betara. Titiang kautus nunas ulun Palungguh Ratu sareng mendak tirta kamandalu jagi kaanggén muputang karya irika ring puri. Yéning sampun Palungguh Ratu nagingin pinunas titiang irika, wau titiang nyerahang iriki Cekuak ngiring. Palungguh Ratu maseneng-seneng, yéning sapunika, sapunapi Ratu, durusang Ratu mawecana Ratu. Ratu, maka sapunika pinunas pinarang Délék, sané mangkin, sapunapi painé Ratu, misadia Ratu, micayang sakadi pinunasipun, nah. Nah, kéné, kéné, Nyai. Apa ya tunasa Gustin Nyai né ka Ida Betara nak papaicén né, yang pokokné ingat Ida Betara liang-liangan. Inggih, yéning sapunika. Nah, Nyai, Nyai jeg kuat ajak makejang, iringan-iringan jani Gustin Nyai maseneng-seneng, tiang bakal nyantosang Nyai iriki. Nah, durusang. Déwa Ratu. Beli, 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 aduh, nak teko né, nyén, beli, beli, nyén, beli, beli. Benyah, benyah, taman ada. Ayo, ayo, ganteng, beli, beli, beli. Lihat kok, ah, apa keris kediri, tuh? Lah. Sing jelenan sama keluarga nih, tuh. Aduh. Paling melajah kaki ini, bentar, tuh. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu Betara. Sapuniki raris aksi-aksi kawéntenan utamanan druéné. I Celekuak ngelih tur maning wénten sang manuk déwata raris iriki. Menawi ipun sané pitulung tekén I Celekuak. Sané mangkin sapunapi, sapunapi. Sapunapi pakayunan Palungguh Paduka Betara. Inggih. Durus, durus, Pak Betara, durus. Apa, apa? Apa makanya saya ada sini? Tur maning cai mau pitulung aja semua. Manira, Betara Indra. Bakal dibakar Ganapati, keluar. Lekaning teka lantas cai. Mau pitulung aja keluar. Cai tusing nawang. I Celekuak buron mercapada, buron nista. Sing pantes cai. Waksi mau kamu demen lantas ajak I Celekuak. Apa-apa propelan cai jani. Matur cai, matur. Matur, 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 matur. Ayo, Ratu Betara. Wantah sapunika pernikahan Ida Betara. Ayo, matur, Ratu. Saya wangi iriki meliang-liangan sareng I Celekuak. Nika I Celekuak meliang-liangan ini. Iratu menikanipun I Celekuak beburon mercapada, beburon nista. Nénten wénten saya wangi. Asapunika Ratu, napi mawinan ipun I Celekuak wantah beburon luwih. Riantukan ipun mrasidayang jalan titiang, mangda titiang mriki tedun ka mercapada ipun. Sané mangkin, Palungguh Ratu pacang mademan ipun I Celekuak, titiang pacang mabéla pati Ratu. Riantukan ipun rumasah. Somah titiang Ratu, titiang pacang mabéla pati Ratu, biasa titiang masih padem Ratu. Wantah sapunika minakadi agung Sang Manik Ratu. Ipun jagi mabéla. Saksana kroda sira sami. Manuk déwata cai. Apa-apa tuh cai. Lakar mabéla pati. Nah, yén saja kéto bunyi cai ini. Jalan. Édéngan, édéngan kawisésan cai ini. Pertandingan yuda cai lawan manira. Jalan. Siap, ya, Pak, ini. Ayo, ya, ya. Sing buangan, sing buangan, jadi. Apa, apa rasa mencai? Jani kali rasa pal-pal suba kampil cainé. Kéngkén, ngidang cai walesan buin. Matur cai, matur. Ayo, matur, Ratu, matur. Ayo, nawegang Ratu Betara. Sakadi mangkin titiang nénten mrasidayang malih nglanturang yudané Ratu. Riantukan kampil titiang sampun pal-pal, Ratu, batis titiang sampun luh. Saking Mohon durus sampun titiang padem, Ratu, sadurung titiang padem. Wénten pinunas titiang, Ratu, mangda lédang Ida Betara mawalian ipun I Cerkuak. Mrika papaninggalungan diri, Ratu, sareng panyeroanipun riantukan tiyangipun raga utusan Ratu. Durmaning wénten pinunas titiang, patakén titiang. Napi sujatin gunan gulun titiang, Ratu? Ritatkala ing manusa irika ring mercapada, wénten anu upacara pikiran, Ratu, sami anu rereh gulun titiang, Ratu. Tur wijayang tirta panganalun sané kagambar antuk Betara Siwa irika ring swargan, Ratu. Wantah sapunika pinunas titiang, Ratu. Inggih, daweg titiang Betara, sané mangkin tur mrasidayang nglanturang yuda punika sané mangkin sapunapi, kaitan panugrahan durus. Duh, cai Sri Manuk Dewata. Rasa anget punika. Sira punika pati atur cai mung itu. Nah, né jani doa yén cai mesel-selan. Sawiréh punika sing nyidang ngwaliang urip cainé. Sajaga lakar nagingin pinunas cainé. Ngwaliang ya I Cerkuak, turmaning icayang urip cainé. Pang ada anggo aturan ring jagat mangkin. Yang buat keutamaan gulun cai punika napanan cai. Sawiréh cai nyumadan kedis utama. Gulun cai punika satmaka pamubes-ubes. Sané prasida wicalan sakancan maluleteh. Ané ada gumanti sané lakar kamargi antuk Sang Hyang Atma. Gumanti raris andar lakar kamargi Sang Hyang Atma. Nah, kéto yén buat keutamaan cainé, wigunan gulun cainé, nénten kénkén. Sampun cai, suba, suba cai resep. Beli, Beli, Beli. Kéto pada gunana gulun Ida Betara Beli kalangan pangubes-ubes ritatkala i sawa nika mentah terus ke sétra kéto Beli anggon umpas-umpas pang malone ilang. Kéto nyén Beli. Ajeng Ratu, matur, matur Ratu, sapunika siatin gunan gulun Ratu. Inggih Ratu Betara. Yén asapunika kiwakyan titiang, inggih. Titiang marasa resep Ratu. Sané mangkin terus sampun titiang pademang. Nah, yén suba yén cai resep, jani ada pamastun manira kén pulang cai. Sawiréh cai langgana bani cai matali uling manira. Uling jani sing yén cai dadi tumidis di swargan. Moga wastu wekasan cai tumidis di mercapada. Ditu cai dadi kedis cerik. Adan cainé kedis Candrawasih. Yén buat keutamaan cainé sing ada patuh di Candrawasih. Tapi walau cai pangascarya nyerahang kuda cai kalan kano ada keluar kuda cai. Nah, itu. Kénkén cai. Inggih, matur malih wantah sapunika. Ini kami saudara. Ini tawakan kita Betara. Jani sayuwakti sapunika. Siapi kita pacang tumitis malih irika ring mercapada dados keris cenik, dados keris cendrawasih. Titiang misadia pacang nyerahang Ratu ritatkala i manusa nglarang pitayanya punika, Ratu, inggih wantah sapunika pamiarsa Ratu. Nah, diri memang kata, dari setonde anu menira. Mrelino kurang jadi dari mrelino lamang. Ngapus bulu cai ini, pang ada buat aturan itu ring jagat ini, ing genah nak lihatnya. Ini aturan pun. Jalan, jalan, hapus bulu. Mulayang, mulayang. Tiga sama dua, dua. Nah, nah, kéné, kéné jero pangangon. Nah, ini titiang jero. Né ada lantas paican Ida Betara marupa ulun Sang Manuk Déwata. Manut sakadi panunas, jeroné panunas Ida Sang Manuk Déwata. Yén jeroné lah ajak I Cerekuak, sing yén, apa tedana ke pademangan, sing yén ke kematian. Nah, ada yén apa dana pengampunan Ida, gitu. Nah, ini ada, mau malu deh. Nah, yén buat tirta kamanalun to, yén tunasan jero. Nah, yén buat tirta kamanalun to, yén tunasan jero. Sing, yén raga dadi apa dadang ngamel langsung nunas langsung uli di genah mayadnya jeroné nunasan ngastawa lan apa dadang dasarin bae upakara. Yén sinah kapaica olih Ida Betara. Nah, dumugi ja prasida labda karya sidaning don karyan jeroné. Pamargi antar sakadi napi sané kapian. Nah, pada sampun itu. Apa dan karya ini pakai seperti itu masuk bagi antar sih, gitu. Nah, gitu, terus. Suksma titiang jero, lulusan, lulusan jero, mamargi jero. Nah, kamu tuh malu jadi gini, gini, gitu, beli. Nah, nah, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Nyai, Nyai Cerekuak ajak makejang, pang sing énggalan semangat. Jani, mai Nyai mawali ajak titiang kema ka puri, né suba polih ulun Sang Manuk Déwata. Nah, yan indik nyén tirta kamandalu nika, ten koné tiang patut dané makta jalan uli di tongos mayadnya nyén gelarin antuk antuk upakara, nah jani mai kikénan ragan nyainé pang sing énggalan sumengah. Wantah sapunika, titiang prasida antuk titiang ngaturang unén-unén iriki. Yéning wénten kirang langkung antuk titiang nénten manut ring manah, titiang nunas geng rena sinampura, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi.